Sisukume abazali imini yovuko namhlanje sithatha iculo amashumi asibili eculo 72 uvela mfundisi amashumi asibili amashumi asibili iculo 72 Tobani sizwe nonke Tobani mhlaba wonke Tobani ndalo yonke inkosi ivukile vukani bantu nonke nibhedeshe inkosi nize ningamawaka inkosi ivukile isoyisela ukufa isoyisela ingcwaba asisakugwetshwa inkosi ivukile masisondeze inyansi masondeze izipho ezinyaweni zayo sizinikele kuyo inkosi ivukile masenze indumiso masenze imvuyiso kube ngemihla yonke ngoba inkosi ivukile elikwaya isikhokhele ngelinto Yohane chapter 20 verse 1 ndio phela verse 18
Yohane 20 verse 1 to verse 18. Ke kaloku ngelo kuqala usuku leveki uza engcwabeni uMaria waseMagdala kusasa kusentsundu alibone ilitye lisusiwe engcwabeni agidime ngoko eze kuSimon Petros nakomnye umfundi lowo ubethandwa nguYesu athi kuwo bayisusile inkosi engcwabeni asazi nalapho bayibeke khona. Waphuma ngoko Petros nomnye umfundi lowo besiya engcwabeni. Ke kaloku baye begijima bona ubabili kunye. Waza omnye umfundi lowo wamshiya ngamendu uPetros wafika kuqala engcwabeni. Uthi aqondela azibone izisongelo zelineni ebesongelwe kuzo zizodwa akangenanga ke noko. Afike ngoko uSimon Petros emlandela angene engcwabeni azibone izisongelo zelineni abesongelwe kuzo zizodwa neqhiya ebesenhlokweni yakhe ingadibene nelineni ebesongelwe kuzo isongiwe yodwa ndaweni ithile. Wandula ngoko wangena nomnye umfundi lowo ubefike kuqala engcwabeni wabona wakholwa kuba babengakasazi isibhalo esithi umele ukuthi avuke kwabafileyo. Babuya ngoko abafundi bagoduka. Kaloku uMaria ebemi ngaphandle esengcwabeni elila. Xa ke ebelila waqondela engcwabeni wabona izithunywa zezulu ezibini zambethe ezimhlophe zihleli, esinye ngasenhloko esinye ngasezinyaweni apho ulele khona umzimba kaYesu. Zilizona kuye, mfazi ulilela nina. Athi kuzo, bayisusile inkosi yami andazi apho bayibeke khona. Akusho wajika wambona uYesu emi. Wayengazi ke ukuba nguYesu. Athi uYesu kuye, mfazi ulilela nina, ufuna banina? Yena esiba ngumgciniyezo uthi kuye, Nkosi, ukuba ungisusile apha ndixelele apho umbeke khona, mna ndiye kumthabatha. Athi uYesu kuye, Maria. Wajika yena wathi kuye, Raboni, okukuthi mfundisi. Uthi uYesu kuye, ungandichumisi kuba ndike nyuki ndiye kubawo. Ke yiya kubazalwana bam. Uthi kubo, ndiyenyuka ndiya kubawo kuyihlo kuThixo wam kuThixo wenu. Afika uMaria waseMagdala ababikela abafundi ukuba uyibonile inkosi yathetha ezi zinto kuye. Eli lilizwi lenkosi osehlala ezweni mayisikele ukufunda kwelizwi layo ngoko nangona phakade. Amen. Siyakudumisa Thixo, siyakuvuma ukuba ungeyehova. Siyakudumisa Thixo, siyakuvuma ukuba ungeyehova. Umhlawumbe ubelesha wena uyise ongunaphakade. Zonke ingelosi zimemeza kuwe, wanezulu nawo onke amandla.
I feel sorry for Babanuga Fresh.
nabantu bakamani babona njalo emehlweni amehlo amhlophe wi njengoba wethu nje ebomvu kwaye bona-ke bake bavisita eThongolend thina-ke khange sikuthi cwele nokungakanani akho lije linganikwanga apho akho ntshumayelo ingashunyayelwanga apho uba ukungekho siqale ushumayela ngo-8 oko kushunyayela esinyathelo kuKristu utanibijani oko kushunyayela kakhulu shumayela nodadumama wonke ushumayela waphinda washunyayela emva kwabo ndicinga noko imelwa ngokuzene iyawude icicima kumele mayigqibelise just for the sake of ababadejawunila yayibaluleka akudala into yoba kuthiwe xa umuntu ufundisi enxitywa i-uniform athi ke ilizwi endanxitywa ngalo lalisithi uyayibani yes otherwise kona inyaniso yomsulwa umoya oyingcwele uthethile wathetha nasekuseni nje selevukile noYesu bendizawuba thethela kuYohane 20 verse 16 laa nto ethi athi uYesu kuye Maria ithi ke xa idlulayo wajika yena wathi kuye Raboni oko ukuthi mfundisi andibani ndibakahle nani athi kuye uYesu Maria wajika yena wathi kuye Raboni oko ukuthi mfundisi bendizayiqoboshele le nto kulaa nto bendiyithethile apha obeyisenza inkonzo yemiqondiso niyakhumbula ndisithi uYesu wathi kula madoda alishumi hambani niye kubabingeleli niyokuzibonakalisa khona sahlala kule ndawo ethi hamba xa uYesu esithi hamba somandawonye manje ndibakahle na bendizawuthi ke xa sigoduka ndithi ke xa uYesu ekubiza sabela unganele ukuthi usabela jika turn around. That's all that is required. Manye amaxesha sihamba ngenxa yokuxakeka singafanele izwi Barangatulo Masakazelo 69. Bendifunela tulina yosekuleti. Yeah. Nasikri yasi Sisonge Now, everything is like up and then Kuba is 26 of Kala, so we are so killed. But I don't hope and be but clear so. In saying the alone, though, you would check. It won't want to lisa or Kuba. Umsebenzi back. Bogomthetho. Xa kuyiwa etafileni yesihlo uyabona mfana wemidalathina ufika izinto zonke zisongiwe pha ifolo kwihlele endaweni yayo imehlele endaweni yayo neza lineni zakho nazibekwe kakuhle khaya uyayibona ne and then xa sisebenza
uyithathe laa nto wenza ibhizi apha xa ugqiba kutya usule ngayo izandla lithi uyilahle. Right? Now, i-symbol yokokuba the dinner is still on. It is when you find linen zisongile. That's number one. Number two, uMaria uthe xa edandatheke lizwe okanye efika inkosi yakhe beyisusile, wavela uYesu kuMaria, wathi uYesu kuMaria, Maria. Itsho leBhayibhile kabini ithi wajika. Ithi kokuqala wajikelila, wabuza uba ulilela nina, wathi uMaria inkosi yami bayisusile. Ithi incwadi yeBhayibhile waphinda noYesu kabini, okwesibini wathi Maria. Ithi incwadi kaThixo lithi nombono ukuba bekuthiwe Maria kuye kuqala wajika, waphendula leli libuzo, waqhubeka nendlela, waphinda uYesu wathi Maria. Ithi incwadi yeBhayibhile wajika, wathi akujika uMaria wathi Raboni, mfundisi. Baba kwixesha ke elizawuthi kuni uvuko lukaYesu is a moment of turning around. Ujoba amehlo akho beqondele engcwabeni, uvilisi likaYesu lisithi kuwe Maria, ujike ujongane ngqo noYesu. Amen bazali bami, mandiniyeke ke sigoduke ngale nto. Ndinqokola ukuzala uthetha apha kuyasebenza ngenye imini. Kwakhiwa oludonga labaphandle, sibizi TLB kaBudlala, sithi mayizosusa imithi yakutishana ngoba iqinile kulaa ndawo kwakhiwa kuyo udonga. Ifike le-TLB isebenze ngithi ngoba ndisebenze enhlanganisweni iphume ihambe. Xa ndibuya inkili iyiwisile imithi yonke elimele ukuyibuyisa. Iwisile endleleni ithi phaa ekoneni ngasentla kukho loo mthi. Ndithi apha kuzaba zam laa TLB yayigqama, because laa TLB ibimele into bangabana laa mthi awanelanga umoyulwa nje, usiphulwe nengcama. Ndithi kuye laa mthi awaneli kusiphulwa nje nengcama yakutishana ngoba uyingxaki. Kufuneka into yoba laa mthi uwuqoqoshe, uwusonge, uwufake eplastikini, uyowulahla kude, uwutshise. Amen bazali bami, ngoba akwaneli oba lo mthi uthi xa ugawulile yakutishana ucinge fanuba ugqibile uyeke uhlale apha kule ndawo. Lo mthi awufi, lo mthi sewugawuliwe, wakhawula amasebe awo, wawubeka phaa kude, walala necala lo mthi bawokumasanga. Awufi lo mthi, udinga zintwana nencinci yonethe lo mthi. Uthi sowuleli ngencala lingenasikono, wawufumana intwana yamanzana amaninzi, noba ngamanzana umbethe okanye ngaloo manzi kwathile udlula kuwo. Le ndawo eleli ngawo intshule iingcambu ezintsha, uqale uphinde umilisele, unyuke ngaphezu kokokuba ubukhona ngaphambili. Haleluya bazali bami. Ndithi lo mthi uyingxaki ngoba ingxaki yawo awufi sowulele, awufi sowugawulwe, awufi sowulahliwe. Ubuwuthathe apha wayowulahla ngapha ezantsi kwedolophu, uzawufika phaa ubone womile, kodwa kule nyangizayo uzawufika uphinde wamila ulandela ukukuyo. Bandiva kahle nabazali bami. Now le nto ikuvuka ekufeni kukaYesu kuyiloo nto. Bathi besingoba amgqibile, bamfaka engcwabeni, bamlalisa ngecala, kanti
ungayiyo awuthi noma inhloko seyijonge ezantsi inyawo zijonge phezulu usuke ngale ndawo unamathele ngayo emhlabeni untshula ingqondo ezitsha. UPawulos uthi njengamadlelane yoKristu safa sabuya savuka kunye naye sangcwatshwa kubantu bethu kudala angcwatshwa kunye noKristu. Eyona ndiza kuyo yile yoba xa evuka uKristu njengamadlelane noKristu nokusatana ngakugawula akujongise intloko ezantsi ngenxa yamandla ovuko zawumila ingqondo ezitsha. Awumile ingqondo ezitsha. Xa ungenikezisa mfundi ngiyazithandika. Awumile ingqondo ezitsha. Ndinqamela into yoba ngale mini yovuko singafuza loo mji. Ngale mini yovuko kodwa noba sowulahleke ekufeni phakathi kwenkunkuma ndakuzishana nangoku ungayobona uba suxa udluleka uzobona phakandawo andithethi mtsomi apha nanke uzawukhona laa mntu ugawule phaa kodwa nomagqibeli wakhe eqelele kulaa ndawo ugawule kuyo. Laa ndawo ugawule kuyo loo mntu kula phantsi kwezityi ngoku anawundiva kakuhle na lokutela nalona ucinizeka ngamaciko nezikolo zemithi nezinye ngaphezulu mawundiva kakuhle na ithetha ndiyakula kona ndawubona uthetha kwaba phambi kwephantsi kwezityi ndafika ndabuya ndawutsala. There is no amount of oppression that can deny us glory in Jesus. Never. Nanini angalalwa kusasa novela kodwa ngiyafuna niyazi bazalwane bangabana thina sivukelwe nguKristu ophileyo. Thina kwiBhayibhile wafa wangcwatywa ithi wehla wabheka ezantsi eHadesi walibheka eHadesi wafika wajishisana nokufa eHadesi. Mandiva kahle nabazali bam wazamazamana nokufa ithi wathi ekusameni kwakhe walincotha ulamvila lokufa wethu Yesu kwayikwakhe ithi wabuya ephethe intshinga esithi lilibana lonke iguma sinazo nasiko. Tjena ingcwaba lakho livuliwe ungaqonde engcwabeni kodwa esikoleni ingcwabeni ehambayo nokuleli ngecala intwana nje yofefe mayiphakamise noba sosheshe kwayikhona ukukhala libheka ba intwana nje yofefe mayinikeze ubomi obutsha ngoba uvukile obefile bathi malinqaniswe ingcwaba lakhe kodwa kwafuna imbeko. Sekuhleli izithunywa zisithi the dinner is yet to come. Akakenza uhamba lukaQaqa. Beyikhumbula laa nto kaLazaro banam wayekutshwe engcwabeni nguLazaro laa nto yayikutshwe engcwabeni nguYesu. Ithi incwadi eBhayibhileni wathi uYesu Lazaro phuma. Niyakhumbula ithi iBhayibhile litshela emveni koba ephumile uLazaro waqala uYesu wathi mkhululeni izithandelo. Mina ngathi waphuma engcwabeni esenezithandelo. Uba uyafuna ukona noba wayesenjinji lokuphuma kwakhe ngoba zangancedisa ukuphuma walahle ngaphandle wathi mkhululeni izithandelo. Ithi le nto maxa wambi ungangathi usabotshwe ngezinye nezimhlophe ulingcwele elihambayo. Xa esithi Yesu Maria Thixo makanicimeke, Thixo makanilondoloze, Thixo makanithamsangalise ngoYesu Kristu Nkosi yethu.